Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimdeyim. Nuran'la birlikte tatlı yapacağız. Ne yapacağız Nuran? Mavi haşhaşlı revani tatlısı. Malzemelerine bakalım. 3 yumurta kırmışsın. Evet, 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker. Hemen Evet. beraber karıştırıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un. Hepsinden birer su bardağı. 1 çay bardağı mavi haşhaş. Onu tercihinize göre azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ilave ettim içerisine. Şerbeti için de 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullanacağım. Birkaç damla da limon damlatacağım olunca. Dikdörtgen borcam için yapacağız bugün bunu. Tamam. Şu an ben hamurunu yapmaya başlıyorum. Yumurtaları iyice güzel çırpıyoruz. Mikser kullanmayacağım. Hepsini elimde çırpacağım. Yumurtayla şekeri güzel çırptım. Şimdi yağ ve süt ilave edeceğim. Süt de çırpıldı. Evet, şimdi ilmek ve unu koyacağım. Unu kontrollü bir şekilde koyacağım. Hani çok sıvı olursa birazcık daha un ilave edebilirsiniz. İrmiği koyuyorum. Onu da ilave ediyorum. Kabartma tozu herhalde. Evet, kabartma tozu, vanilyasını hepsini koyuyorum. En son çıktıktan sonra mavi haşhaşını ilave edeceğim. O da çok güzel oluyor tadı da. Görüntüsü. Evet, görüntüsü de çok güzel. Yerken de güzel oluyor. Evet, bunları da iyice çırpalım. Evet, iyice. Az un ilave ettin herhalde. Evet, 2 yemek kaşığı daha un ilave ettim. Mavi haşhaş da şu an koyulaştıracak ama birazcık sıvıymış gibi hissettim ben. Unun markası, irmiğin markası, bunlar da fark ediyor. Oysa ki bir önceki tarifimde 1 su bardağı kullanıyorum normalde evde yaparken. Ama bugün akışkan oldu. Ve en güzel noktası. Şöyle yakından gösterelim. Ben çok seviyorum. Güzel, bol bol koydum. Evet, kıvamı şu an gayet güzel oldu. Borcamı sadece yağlayacağız değil mi? Isıtmayacağız. Yok yağlayacağım. 170 derecede fırınımı açacağım şu an ben borcamı koymadan önce. 170 derecede pişecek. Kürdanla test yapabiliriz. Tamam, fırına koyduktan sonra şerbetini koyarız. Borcamımızı yağlıyorum. Kenarlarını sıvı yağla. Fırınımı açtım, 170 dereceye ısınıyor. Bu fırınım benim yeni. Mutfağım yanmıştı. O yüzden arka ses setimi de değiştirmek zorunda kaldım. Tam olarak kaç dakikada pişirecek emin değilim. O yüzden söyleyeceğim size. Çünkü gerçekten fırın markası etkiliyor pişirmeyi. Eski fırınımdan çok daha memnundum. Buna da alışmaya çalışıyorum artık. Evet, güzel bir şekilde hepsini döküyoruz. Borcamla kek hamurumuz buluşuyor. Kurtarıcı bu spatulamda. Hiç kalmıyor kapta. Şöyle kameraya çevir o şeyini, kaseye. Kaseyi nasıl yaptığını. O şekilde. Gerçekten kurtarıcı. Evet, gerçekten de kalmıyormuş. Yok, kalmıyor. Hiç kalmayacak şimdi. Tamam, onu da güzelce dökelim. Fırına koyduk. 170 derecede pişmeye başladı. 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuzu ilave ettim. Şerbetimizi koydum. Revani soğuk olacak. Şerbette ilk sıcağı çıktıktan sonra dökeceğim. Zaten şerbeti dökerken tekrar videomuza devam edeceğiz. Şerbetim kaynadı. Bu şekilde 5-6 dakika kaynamaya devam edecek. Pişmeye başladı. Zannedersem artık az kaldı. Şimdi bu fırında bunu ilk defa yapıyoruz. O yüzden kaç dakikada pişirdiğini sizlere söyleyeceğim ama fırından fırına da değişiyor. Evet, kürdanımızı batırıyoruz. 35 dakika oldu. Ve ben kapatıyorum. Tamam. 70
Kaç derecedeydi? 170 derecede Hı hı. pişirdim. 35 dakikada da pişti. Tamam, fırından fırına gerçi dediğim gibi fark ediyor. Şimdi bunu çıkartıyoruz, soğumaya bırakıyoruz Evet, değil mi? soğuduktan sonra şerbetinde ilk sıcaklığı çıkınca şerbetleyeceğim. Tatlımız soğudu. Şerbetinde ilk sıcağı çıktı. Şu anda şerbetliyorum. Bakın. Ne kadar kalacak? Çekene kadar ama. Yani bir soğuyana kadar çekecek şerbetini. Soğuyacak. Soğuk olarak servis yapacağız. İsteyenler yanına dondurma ile ikram edebilir. Ama kış olduğu için ben tercih etmeyeceğim. Yavaş yavaş döküyorum. Çektire çektire. Sesler geliyor mu? Çıtır çıtır Ay, evet, sesler. evet. Onlar haşhaştan kaynaklanıyor. Mavi haşhaş da çok güzel oluyor. Yerken de ağzında böyle patlıyor. Ben Çektikçe değil mi koyacağız? çektikçe koyacağım. Mavi haşhaşlı revanemiz hazır. Şerbetini de güzelce çekti. Biraz sonra servis yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa deneyeceklere mutlaka tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle.